Nhá dòng đó, chào pô dư. Nú nói, nú vật thi cậu ý. Nú trâu linh đu. Áo phản hình gọi trâu đó. Tôi sẽ tên nó dàn đu. Tàn thầu chào mong à lá tôi tôi. Sang tí ơ, chào pô dư. Chào mong à lá thì ô tô sang pô tí ơ. Ôn đầu ta ta ơ, tàn thò plan nó tôi pô tí chào lá lá tí. Giờ chào mong à lá ô tô tàn thò tôi đơ. Thì mó sát thò ta lê tô ô khỏ nó đơ. Ê, khỏ nó, tu ha nha tu lê. Sa. Tô chu nó nó. Cô lê yao pô na hàn thà lơ. Khỏ nó tu ha nha tu lê. Thầy tôi mới sai. Lê chê chê chối khỏ la la sa tí lơ. Chối khỏ la sa pô tí chê chó lơ, khỏ tí na. Chê ta tóm bàn nhập chó. Chê ta tóm bàn nhập chó lơ, khỏ la tí à. Thầy tôi mới sai nó dọ. Đồ yang tê lô lê nọ ta. Pê sông ngô đồ sông nọ na. Pê sông tụ tị. Ya. Pê hạt ta pê sông nó có ya mó hạt ta ó sông sa. Ó sông tị cầu. Lê ka chê, pê ua, chê u nè, chê nó ít sông tị cầu, tê sông nó ta ó sông tị cầu sông nó. Đồng luôn nó tàng á. Chả mó hạt chả đồng nó chê tao lại pê sông á. Chê hạt lên nó cho mình bao, tao tao rong lên nó rồi. Chê ka ta ít sông tên gì á, tên trên đồng sông tài ô. Thầy nó cho mình sai đó, chả phu gì đó. Chả nhớ tên nhớ gì tôi sai đó. Tôi chả mong đồng hệ, giờ chả cứ chịu ôn tên đồng dạng đó, thầy tôi mình sai rồi. Giờ ở lại, nó chỉ có giờ Lê ka na yog ntoo luj no ces yus mob sab tuaj tua, tab sis ntoo tseem miv hab nroj heev kawg li hab. Tus kws khoom tes tus tes teb lab ploog li tim tej, cov tes kws tsis khoom tes, lê ka hab teb tes yeej faab kawg li hab, tej txeem ntsuab xab los tes kuj los tua tshuaj taag ib lwm lawm hab, tab sis rov qab ntsuab npaum qub tuaj li. Thaij rau mej saib xwb, sib ntsib dlua.